Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, ito'y Nemers Studio. Ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumaning nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam niyo ni Manong yo Nemi Ruiz, kumagkablawak itirembag ng bigat na imbag ng aldaw na imbag ang oras, kada kayaming sa ngapada, kaya noan yaman ti oras ka na aldaw ti ayan nyo ita nga paset ti lubong, kapkablawon tayo ito naragsak ng kay panagbibuya, and please share this program, share. Kat padanan nyo mapagayam, ti pakasalitaan ni, narating gabi ko nga nagan na tayo. Churururu. Batang tiyamutan. Chararan. Laila. Yan, pagkasaritaan ni Laila. Nga napakuluan iti popcorn. Mani popcorn. Popcorn title na. Naimas na siya eh. Popcorn. Anya ti pakinaigan ti pagkasaritaan ni Laila, ti popcorn. Padahanan niyo papagayam. Nagarutan rugyan papagayam, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Laila nga napauluan iti popcorn. Sagodayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, adda anak iti ina, ngem awananak iti ama. Kahit nga sawen Manong Nemi awagan dak iti bastarda. Awan amak, di pa ibaga ni mama Manong Nemi no anya tinagan ti amak. Di na kanuam mo. Di na pa awan pa ti may bagana o may pakita ng aladawan Manong Nemi ti amak. Adda ni mama Manong Nemi, tanlo kami nga agnaed iti may salay nga kalapaw. Siyak ni mama kastamaten kinilula. Adda inak Manong Nemi ngem kasla di nak ibilang nga anak. Tano pagunyan nak Manong Nemi jelaeng nakan ko Laila. Ininto tarigi di padak nga ubing Manong Nemi nga nung makita ken mangeg ko ti panakisarita dagiti ina dagiti anak kunada. Imbag pa'y kinilula Manong Nemi tawagan na kiti apo. Nalamiis ni mama kanya. Kasla saan nga isot inak. Kasla ibilang nakla nga kabsat na. Wano, pada na nga tao,
wano membro iti pamilya, wano diyak mawatan. Nagsalutsudak kini Lola manong nemi ti sungbat na pasensyakan kini mamang mo anak. Ay, bagbaga akmet no ko ha. Ay, man nga ron. Kat di nakamit nagayayatan nga inyanak. Di nakano nagayayatan nga inyanak ni mama. Tasigon kini Lola manon nemi karadradwar idi ni mama iti high school. Idi pagamon tumakkel kat dumakkel ti tiyan na. Idi saludsudon kano ni Lola no sino ti ama ti sikog ni mama. Awan ti baibagana. Sigun matlayan kini mama manong nemi adda idi brown out wano awang kuryente. Sakit na sipnget tamnang langeb ti tangatang. Idi adda nang saed kini mamang tabi naon kano ni Lola nga danapan na imbaga iti bangir nga purok. Nagnag na ni mamang kedi di agawid adda nang saed kang kuana nga nang pukaw ti puot na kedi di agsublin ti puot na. Nasakitan ti silang na sa dadara nga pakakitaan manon naming na buraken ti kristal na. Adda nang ramas kan kuana nga dinaammo na sinurita nga nang ramas. Idi dumakkel kanumaten ti tiyan ni mama manon nami awamaten ti mayat amangaram kan kuana. Kaya't nga sawen manong nami siyak ti gapuna no apay. Nga kasla na dadael ti masakbayan na. Siyak tiga po na manong nemi no apay nga awan ragsak na. Siyak tiga po na no apay nga saanin nga armen dagiti babbaro isunan. Inabud no na manong nemi ginandatnak kano idi ni mama nga paregreg. Ngayon siguro manong nemi kat na ikari nga may pasngayak diti lubong. At kano madirigondaway manong naming idi maladagak pailaeng kat kaslapanggap na kabukkulan ni mama. Yung bagta da ni Lola nga mang sipsipot latakin kuana. At nga sawen gorgordyaan ni Lola ni mama tapno awan ti dakes nga ara mapasamak kuno saan ngagbalagi iti anya mga dakes sa panggap na kanya. Diyak pa'y naramanan kay narik na ti arakop ni mama manong nemi. Ni agek ni apros iti buok ko kuma. Diyak pa nangeg, ti panangibaga na mga ay ti anak ko nakapimpintas. Ay ti anak ko nakagagagat. Ay ti anak ko naglaing di eskwela. Anak, agsingsingpet ka. Anak, ipasnag mo tagbasa. Inililiw ko idi manong nami nga nangeg ken marikna dagitang ipaay ko man ni mama. Ngem saan ko nga nauray, saan ko nga narik. Kaslawan ng nyaman na lata, ngagdadan na kami nga talo. Nabiya pa kini Lula manong nemi tamunak nga rakupen. Amo na nga agkantipingping ko. Amo na nga sagay-sayan dagiti buok ko. Amo na nga punggusen manong nemi dagiti buok ko. Amo na ka kumustaan, no kumusta ti panagbasak. Amo nang ibaga ang singsingpetak, amo nang ibaga ang ipasnag ko tagbasa. Ngem ni mama manon nemi pulos nga awan tinariknak, di na impaina ti bagina. Nga dahil sa tigapuna no apay manon nemi nga naadayo matiriknak kan kuwana. Edi addaak manon nemi iti grade 5. Ani nga kawak sa nagsakit ni Lola. Grabe nga sakit. Makalasat kumamet ni Lola manon nemi no adda kwarta. Nga usarin mi para iti panakaagas na. Yung pangalaan ni mama ti kwarta kuma manon nemi idinto ta pa extra laing suna nga sales lady. Wano waitress, wano servidura, wano mapan akas katulong. Tunggal kedi ag problema ni mama manon nemi kaslasyak ti pangibuntunan na amin na pungtot. Kas nalaibaga manong naming nga siyak ti buwisit ti biyag na. Ibagbaga na manong naming nga siyak ti nakatundayan terapap na.
Di mga dakes manong nemi saan nga lasatan ni Lola ti sakit na ket pimusay piman. Nakadadladingit manong nemi. Nasa sino pa ti mangiparparik na kanyak ti pamateg ti may nga lula ken pamateg ti may nga ina. Isupay ti pumusay. Sino pa ita ti lulang ko nga mga rakop kanyak mang sagaysay kadagiti buok ko. Sino pa ti lula kita nga mangpunggos ti buok ko. Sino pa ti lula nga mangibaga ngagsingsing petak ngipasnag ko ti agbasa. Sino pa ti lulang ko nga mangiparik na ti pamateg ti may nga ina ken pamateg ti may nga lula. Inururay ko idi manong nemi nga ipaina ko mamaten ni mama ti bagi na kaniya. Idi taawanin ni lula. Ibagbaga po na ko mama nung naming nga awanin ni Lola nga mangtulong kaniyak kadagiti assignment ko. Ibagbaga po na ko nga awanin ni Lola nga mangrubot kanyak, mangtulong kanyak. Mga sikaso kanyak. Nga mawan. Kaskas di manong naming asla, di nakibilang nga anak. No awagan naknagan ko laeng nga awagan na. Sa naklapagunyan manong naming no adda ibagana. Sa naklapagunyan manong nemi no kasta nga adda ibaon na. Ay nga nagraduara kon iti elementarya manong. Sakbay ti panaglulukat ti klase. Idi baga kanyak ni mama. Laila, ma, agbati ka. Tenaktrabaho sa abroad. Manong nemi. Diyan mo nurumbeng maplengak edi tangan nangig ko. Panawan nak ni mama. Mabangka no ag trabaho di abroad. Sumrek ka no kas DH. Agbaling ka no nga OFW. Padasan na ka no tigasat na ti abroad. Tawan ka no tinapintas nga gasat na dito Pilipinas. Awan ka no tigasat na iti sidong ko. Malas ti panagbiag ko dito eh. Malas ti biyag ko. Eh, barbareng na danton na ibagagasad ko na dakon ti abroad. So, ngabati ka. Asin nga ti kadwak dito balay, dito kalabaw, mama. Ang dangay balasitan ka maten. Para Persian high school ka. Eh, kaya man ka, dari di lola. Dari di lolam, dari di nanang, inang soro keng ka, no kasano ti agbiag. Amo matagluto. Amo matagdalos, amo mataglaba. Ano ako mati problema? Ti ba nagbasak, mama? Awan di magdinagam, ti pauwitan ka. Iti pa nagbaymesak dito, mama. Kasano no anya? Adamang sirek kang ka, mang rape? Akit no may tulad ka kanya, akit ako maaramid ko. Na biktima kamat ti rape. Biktima na kamat iti naulpit nga tao. Tisalak na ibang tibiyag mo. Kasalayo man la ibagbagan, makamuakon iti biyag ko. Sa bagay, mama, manipuli di adan puot ko. Kastamat na talaga ti panang tartaryo kanyak, makamuakon iti biyag ko. Nabi ako mamad to saan nga natay di lola. Tabay, igawid na. Uri nga ta igawid ka, mama. Talagang sangga pa igawid. Dahil ito yan tinabay kong inururay. Balasitan kan, manakam kan, makamukan ti biyag mo. Ngayon ipawitan ka. Awang pagdanagam. Suportarak ti panagbiag mo, suportarak ti panagbasam, aging ka iti high school. Jakla mo. No suportaran kanto pa into nag-college ka. Balasang kanton, makamukan iti biyag mo. Imbag manong nemi takaroba mi manong tiya kabsat ni nanang nga ni Antiya ni Auntie Digna nga isut inauna kadakwada manong
Limada nga kakabsat, talo nga lalaki, dagiti nang baet, kadaan tidigna, ken ni mama. Dagiti lalaki manon nemi kat na ikamang datadayo. Iso dakdala nga mama ken ni antidigna manon nemi dadati asido. Idimtengan deta nga aldaw manon nemi imay daan tidigna ken digiti kakasinsin ko. Ano kasta? Mapangkan, ha? Agnes. Uy, manang. Nakarod. Akit, makamukha yun akin ni Layla. Mas nagipawita. As yun ang pagipawita mga rod, so nauno siya. Sika. Dobrang laing nga siya ka. Ano, idaratsom ka ni Layla, ang mga nutilaad at pangigas-gastuan na. Luan yaman ti manuman ti pawit mo. Basta pakikit-kita yun ni Layla. Kung nakmalan ng ibagang pakikit-kita yun ti anak ko, di mo sa inawagan ti anak na ti anak mo. Manang manin puya, masalusod kumangkin ka, Agnes. Iba't patig mo ka di at anak mo, manang. Dinak ko mampabadri pa na grupo bata. Awate mo ti kinapudno, Agnes. Nagtaod kang kanila ila. Mabaling ka di. Data mo nang pagkungkyangan ta. Amok mat nga isang buwisi ti biyag mo, kasta. Isang awan na sensom dito, kat mapangka nagtrabaho ti abroad. Manang ko na mo lang nalpasan sa salitan ta. Alalala, natangkan ba't ti ulo? Awan ti pagdanagan tabantayak ni Layla. Angem nagpawit ka. Ano saan ka nagpawit? Diyan awan mo ti pambara ka mga sikaso iti anak mo. Di mo pa'y among ipatag siyak tukid din. Deta tinangag ko manong naming nga dialogue da kitag kapsat. Pwede pumanawan ni mama. Kahit ko kumarakupen. Ngam kon nga naramin. Ni auntie digna manong nami idinang magbaga kaniya. Mukhang hamutultula din niya anak niya inam ha. Man kayo sa wananti. Amam natangkan ngamin ti ulo na. Ape ko na yung natangkan ti ulo na. Ibagakan ko na di saan nga aging ingrata. Amam ka nga na ingrata ti inam, idi agbalasang. Iso nga ada na giti mangipangpang takeng kuha na. Katsi ka, hanggang aging ingrata. Makidanggay ka, nga amom ti makisama. Karagi ti lalaki. Taamangan met no, may tulad ka ni mamang mo. Nga maramis ka met. Diyan ka mo, auntie. Ano nga di mo? Kinapuno nanti. Diyan pekit kayat, hindi. Tiyan niya. Diyan tupulos kayat, kayat. Diyan to kayat, nag-asawa. Susopo yun. Abi ka di mo kahit nag-asawa. Basta. Siguro, mabaling nga umahalak na mamang ko. Nga, naingrata. Susapo, bagbagaan ka lang aro din. Tidak kaalaan ni mamang mo, kat kinaingrata na. Kasla, awang pulos ti, ano yaman nga panang asam na, panagdayaw na kadagiti lalaki. Nga dito siguro nakapanunutan, di may sa kadakwada, nga nangramis kang kuwana. Sakit, aramida-mida. Basta, ante. Bahala ka. Nagpadpada kayo lang agin nga natangkit ti ulo na. Nagbasa ak nga rod manong name iti high school, kahit nung asta nga grupo-buhata kung umayin ni auntie. Layla, auntie, aray ito di balon mo. Saan pa nga nagpawit di mamang mo? Agam, bunaraklatan natin. Ilistak mo digit itad ko ka. Doon bagas mo, ibagam lang, ikang katigatang mo. Ano awang kwartam nga igatang mo si daem, paguni ka lang. Pero kayat mo mat, agnatanggalatan di tarubayan, ado ba't natang dita? Ay, makas pagarigan ta kayat mo mat, iti mapan magitsenda, magumatang ka mat, iti karne uno, ikanakit, adalatakin ka, basta. Aguni ka lang noon at masapul mo,
Ta ilistak, ta into nagpauitan ni mamang mo, hindi kasi ko si Jay. Hindi kasi no, ko anti, no niya. Ado dead na, kalpasan na kat basi itadyukan niya. Ano ka sa apoy? Ada matandan ko ah. Abay, aming itad na kwarta, itad ko aming gangga. Isak nga ro din. Diga-diga nga ro kasinsin mo. Nairamang kay kadyanti. Ay, wala. Siya gayam timang bantay kayang ka. Siya akong timang nga pa nakamangayuman kayang ka. Ada matandan ko ah. Naadanak met manong name iti gayem ng puro babae. Naadaw masdag nga lalaki manong name allergic ko. Adaywak. Jak met kidi isnaban. Jak met kidi agbaling nga bastos. Basta lata. Naadaw masdag adaywak. No pagunyan nak aguniak met. Tunukan panawak ko. Nabintasak met manong name jak di baken data. Tanapimpindasak pa ni kasinsin ko nga Gigi, kasadar ko manong name ken kay eskwela ak. So bakit umasadig ka niya? Kasi, apay ka no nga, adadawam di kita lalaki, di kita boys. Awan sa bali nga ramida kasi no, di mangipas na ti panagbasak. Sana kasken ka. Kasken kanya. Naasidag ka kanig lalaki. Aganad ka lang. Amangan no. Oo, sikat turumbing agan anad. Di mo amot pakasalitaan ni mamang mo? At adaywan na naging lalaki. Ngayon sumati pagda ng rason no apay nga rin ang basda. Basta, eso sa ayak asin. Makisama ka rin lalaki. Basta, ala sige, saan ka pilitan? Adamat kita pagpindasan na ano, adayo ka rin lalaki. Tapno may pas nagputagbasa. Kitsi ka ngay. Kaslakay ka itkot may kinubyon si. Manong nami ang damat na gidigundaway ano mapanak kita yan danti meron nang agsasarita da kini mama. Oh, adato ni Laila. Tano ibaga adato iti anak mo kunakit di mo kayat. Adato ni Laila. Dahil sa umay na ibaga. Kahit di mo kung amin igatangan ti cellphone na tapno dapang tawag mo keng kuana. Kasalitam. Agsalita ka kano ken ni mamong mo. Hello, mama. Hello. O, di magdaragam. Kanya. Ta, siyempre, salsalud-sudan na kano. No kasta nga kasalitan ni Manang. O, di magdaragam kanya. Di nakpakpakumustaan. Tao kayak dito. Ketsi ka, mama. Di nakadipakpakumustaan. Nagsalita kay kinanti. Saan ko nga baga, kumusta? Nugat ibagamot asigod ni Manang. Di bagbaga na kanya, nga adayo ko ano triknam karig lalaki. Kahit ko lang ipas nagtipa ng basak, mama. Kahit ko rin makapagturpos. Sabi ko matasuportaran na to. Ito nagbasak iti college. Sige. Adaan to lang iti pang suportar ko kayang no kayat mo. Ito naggraduar kami ngagpadpada kay ni Gigi manong name what? Isumatan ti pa nagipakaamukan niya ni mamang manong name. Aday din nagatang ko manong name nga cellphone tanagin inutak naging gana kagatang at ti cellphone. Kahit naibaga kay ni auntie nga pakiitid na kay ni mamang ti cellphone number ko. Isong inawagan nak. Laila, mama, balasang kan. Kas na kunak kang kaidi, makamukan iti biyag mo. Kabatasaan kan nga masuportaran. Kuha, makiasawa akon. Namuan, ti pakiasawa nga ada anak ko, ti kinabalasan ko. Agasawa kami, yung ti kondisyon na nga saan ka suportaran. Nagpaidamot na nga mga sawa kang kamamang. Tayo supit mga ibilin nga di naksuportaran. Kadori ibaga na ti kasta mama, no kaya daklat ang suportaran. Diyak nga rod kaya nga daririmi,
Diya kahit nga saan nga matuloy ti kalay sami. Isong rubeng agtong palang. Ma'am, kakaiso na nga da nagayat kanya. Kakaiso na nga damot tinipatpateg ko. Taga iso na, taga ano iso na mamang. Taga Visayas, Bisayano. Nagbakasyon akton, dita Pilipinas, jak tunumay dita Ilocos. Agdan nakam doon kini Drigo, idya Visayas. Mabaling kanto ka di pa lang nga, tawagan no kaspagarikan mama. Baka ito yung timaudi pa nagsarita ta. Tada ito yung maudi pa malubos na nga makasarita ka. Tap na may pakadaking ka ti amin. Nagyaman ka. Ta saan ka nga pinisit ni dada ka kay tiyang ko. Mama, napimpinas kumapay. No saan na ko ngayon pasngay. Uwen, napimpinas kumapay mamang no. Saan na kayong pasngay. Tanang serbi na ko mangimpas nga idak, awang pulos timparik na yung apatag, panang ipatag yung kanyak, panang bigbig yung kanyak. Kunak pa rin yung maglagay din tanda rin di lula. Empiman ta na sa pag-apimusay. So ita, ibagayon nga awan ti bibiyan yung kanyak. Nga dito yung di maudi nga panagsarita ta. Kapag na kay asawa kayo, pwede tao. Kakayat na kay labukudan. Anyway, mama. Ore ko naktakas dyan na pimpinas ko man pinisid ako ni dadak pa lang ti tiyan nyo. Agyaman nagpailahan ka na kayo. Agyaman nagpailahan ka na kayo, mama. At least, impas nga idak. Kinidawdawat ko. Ano saan tuman nga dumtengen, no saan tun nga dumtenga pulos, ti panagsapat ti dalan ta. Idawdawat ko mamang ang masarakam ti ragsak mo, iti lalaki pakiasawam. Oras no saan ko nakidawin, nga ragpin na kumamat ka nagiti kararag mo. Agyamanak mamang, ano ba'y awan timparig na yu apamatig kanya. Nga magyamanak, ti panangipas ngayon kanya. Oen manong name dahil din nga talaga tinaudin nga panagsarita mi iti inak. Ket gaputa saan akon nga makapagbasa, simre kakon manong name ang nagtrabaho. Simre kak manong name iti shopping mall, nakastre ka kamay sa nga popcorn vendor. Kadagiti may pasbasdek, kadagiti shopping mall manong name dagiti mabasit nga bot, kakomporme dagiti mabaling nga ilakong. Simregak manong name, agas may sa nga popcorn vendor, na isuruak no kasano, iti agaramit ti popcorn, no asano, iti mga ramid, nasa ala nga plain popcorn, malakuan pa iti gatas, kanda dumapay. Ken kagrunan na unay manong name, ti special timi, ngayon suro kanyak ti amok nga king kukuha. Iti paglakuan iti popcorn. May sa kalagit, may sa lang kadagit ti sanga. Uno tent, manong name boss. Iti corn. Kada to dagiti mang gusto man. No, iti manong name ket na isnabak kadagiti lalaki. Yung binaliwak ti style ko sigun iti panang isuro kanyak. Iti panaka amok nga aking kukuha iti paglakwan kan pagaramidan iti popcorn. No umisimak sa yatag ti magkasarita kadagiti customer ket malaksid manong name iti naima sa popcorn nga araramida ken lutlutuot ken ilakok. Nasabit kanumpay ti isem ko. Nga dantamit manong name tinakagapuan no apay nga adu dagiti shooter ko. Admirer ko. Dagiti disturbo, manong name no kasta nga dako iti pagturuga. Atitit manong name ti cellphone ko, uno saan ket ring na ring. At naman dagiti entertainek, ngam kaaduan na dagiti saan man. Ado dagiti agar-arem kanyak manong name
ngem awan pulos ti nakailabak kadakwada. Adon ti nasursurok mano. Aging nga customer ko ti maysa nga nalapsat. Nga bakit kunak ata no jak mariro manong nemi. Handa mo't kiti nga kasadar kini mamang no digat bakbakit ngem ni mamang. Naisa manong nemi agim matang. Dinayaw na nga dagos. Naimas. Kalkalengan na kasamit na. Mabaling ka din nga, kumatangak pa ita balunek, na piyanto nga, hirapin ko akang kanen, kabayatan nga agbuyak ti TV. Agmay mesak namin. Abi nga agmay mesak kayo, tita. Gabutawan asawa. Awan anak ko, di kahit ng asawan, agmay mesak. Namuak manong name nga sita tinagan na kahit idi awagak ti tita. Ano nga tano awagan na ti mamasita. Nagpindas nga denggen, nagpindas nga ibalikas tita. No tita sita nga miget. May met no mamasita. Kitsika, kumusta ka Layla? Kumusta matigit ti pamilyam? No may mesa ka, mamasita. Ang may mesak mo. Mabaling ka din ano kasta nga day off mo, kat ayabang ka di balay, tapno dagat kadwak. Mabalin. Ang pagkiding asahan. Kaya po nuna, nabit tapin nga nagam mo, mamasita, nasidagan direct na keng ka. Kastamat ka niya. Kasla kalibil bilang nga anak. Isot ka po na nga, imbaga kang ka mamasita ti awag mo kanya. Sige, mamasita, inton ka ano nga umayak, inton ka ano day off mo. Inton bigat, di umaga to kita dito mall, saan nang to kuya ka mapasadya balay. Kasta nga rin tinapasamak ba nung nemi at bukod ng akotse. Baknang kagaya mamasita. Hamot naman ko nga baknang. At ang amin sang kabasit nga negosyo. Nga as-asikaswanda, mabangkumat bisitahin o daduma. No end of demand, adam financial report, ngayon da kanya, kada damatan pa nakabagi ka, itipositok mantukan. Ano ang kasapulan na, i-withdraw. O nag-withdraw at. Iti may nga subdivision manong name iti simrekan mi ket nagsardeng kami a simrek iti uneg ti gate iti may nga uneg atak kalabalay ngem kalkalaingan na may sa kadagitay gagangelayan kadagiti balay kadata nga subdivision. Napintas naglawlaw, manon name it, napalawlawan ti alad, kada doon kita nalapsat nga masetas. Di kiti masetas no ka, ti paglaglag atak, no ti bigat, sibugat, sana ka gususar ti host. Mapanag ka di talikod, kada ti pag-jep mating pump, nagbumbaak, tapos na-exercise ko, sa COVID-19 temba, sa ko. Napintas na tayo yan mo, mamasita. Kahit kumusta man di balay mo? Kalapaw lang. Yung nung lakit makaorno nga, mga umakarakto na ti alapin pinas nga pagyanak apartment. Apin nga di ka makiasawa. Amuro taumon. Jack, bakit napupuutanan, mamasita? Dandani ako ng 30. Da kayo, mamasita. Amuro taon yun. 55. Dandali ka senior citizen. Ngayon saan nga madlaw? Sige, sumreg ka, pilat home. Agluto tat, mamasita. Tulungan ka. Agluto tat nga dua, sa tanto mangan, sa tanto ang buhay TV, apag isuunay. Ore day off mo, napanagimatang iti ka popcorn, hindi ya pagpapaayam.
Kita, isot pag tinulungan to akangkan ti popcorn, kabayatan nga buy-buy na TV. Kasta tinagbalin manon nemi anagsin nga dan mi ni Mama Sita. No kasta nagkuyog kami, malaksin nga mapang kami di balay na saksusur kami ngagpaspasyar. Ang shopping kami. Isyapingan na. Mama Sita, dumati kiti arwate ka. Uri na ito arwatem. No regaluang ka, kita magustok launay usot-isuot mo nga makita. Regregaluan na, regregaluak matisuna. Oh, nakakita ka din na pintas kapag yanam. No kayat mo, ikitaan ka dito ay subdivision ta agkarubatan. Diyak ka ba ilan tita? Oo, mabalim at installment. No, di mo ka balan dahil maidown. Ado matangat siguro ang turnong mo. Ito nga sa baling pang-sangratang di ornong ko, Mama Sita. Ano ito pang-sangratang? Kahit ko kumamit ti sumina, adabukod ko nga paglakwan iti popcorn. Sumina ka itibus mo. Kaya ba yata? Isot pang-sangratang. Tapno da po unak. Sala nga may mesa nga pwesto. No, kada shopping mall, kada may sadwa, talo nga pwesto sa jay, makadusena ka pwesto, kahit mga sawan, agbaling ka manager. Wen Mama Sita. Agad no, kurang tipuunam, mabaling ka pa utangan. Ang sakbay dayta, masapul nga agnaid ka tinapimpinas nga lugar. Diyak ka ba ilan, Mama? Tulungan nga ko, nakmat. Abay nga, kahit nakatulungan, gabutan nagbaling ka nga napatig ka niya, Laila. Mapapausan na ka din nga baling anak. Saan mo nakasta? Ngayon di mo ka di kayat? Ngayon bilang kang anak? Agamanak, Mama Sita. Laila anak, kinapudno na Mama Sita. Italaga damangig ko nga mangawag kanya kiti Laila anak. Ano nga talaga nga minti pakasalita. Inya storya kani Mama Sita ano na yung tinagbalin nga biyag ko. Nagtungtong edmet. Naulpit ti inam no kasta. Kumusta itan ti inam? Pinadas ko nga tinawagan. Dede na oding inusar na nga number. Kaya din na odi nga panagsalita mi. Ngayon saan ko nga nakontak. Natanggan ti puso na ano kosta. Kung naklano, awan ti kastang ina. Ilinto tadda ka, Mama Sita, nga ori nun dinakapkapin ano, kat maipainam ti bagim kanya. Tapos siguro ta talagang nagparik na kanya nga kasapulam ti pamatig ti may nga ina. Kada niya matimarik ng kanya. Pamatag ti may sangana. Anak, iti ina. No kasta, you're my daughter. And you're my mother. Pinautangan nak nga rod manong naimi ni Mama Sita. Tay ko na nga tulong ng saan ko nak utang. Tay sublik tumitlaing no kaskasano lang. Kiti pagpindasan naman, name successful. No, hindi may sakla nga popcorn vendor. Ngayon, hindi agangay man, name may sakot nga popcorn na owner. Paglakwan ti popcorn owner. No, manong nga shopping mall, manong name dito ya syudad. No, manong sangak sadyay. Adamatan ka bukbukod ka kutse. Kaya manugotak natin, manunay nga nangana, iti balay ko, iti subdivision nga ayan ni Mama Sita. No pa medyo adayo, nga walking distance, no kasta nga, sarong karak, nga mapangkupasyarin ni Suna, wano isunat umay, dito'y balay ko, man. Naisublikon manunay di utang ko, ada pa interes na. Ore sa mo kuman isubsubli.
Ang utang kiti utang kit utang. Alakit na dan tumanan nga kasapula, magunang katulayan kanya. Tapos nagastakat mairwar ko na ita kwarta. Nga, itiposito kiti bangko. Mamasita, ano nun yung digiti kwartayo, no? Saan kayo mat nga Kasi ka, anong ti kwartam, kat akon sa amat tirantam nga makinubyo. Awan mayat kanya akon. Saan ka mat pa bakit? Ag senior citizen kay ton. Kat sika. Ag 35 years old ak ton. Talaga ka rin nga awan ti interest mo pulos ka dagiti lalaki. Itian niya nga rason. No, api ka rin na miss dali di mama. Dali di mama ko na. Ni mama. Gabot na kinaingrata na. Naalak siguro. Bala ka dita kumakayat. Ngagbalinak ingrata ko no. Na-snab. Nga awan ti interest ko ka dagiti lalaki. Amang kunak no. Amang kunada nga may padak kini mama. Kasi na po Diyos. Payapulos na panggap ng mga ramas kanya. Ang jak tula mo. Jak tula mo, no adan tumitla pa kayong labang. Ito na minsan nga aldaw, manunay nga alpasangan nakasinupervise, dagiti paset, diso, ti paglakwak, iti popcorn manong. Nabang ko binisita, manunay ni mga sita, nasdaawak dadadwa kutsi. Nga dati unag tinaladan, nakagarahe. Kananda, iti unag tinaladan ng saan nga nagkarahe. At asang ili na. Gabuta saan na, nga nakalak ti gate, dati-dati matin mapanak, manunemi amuklakit nga daisuna, nakalukat ti gate, sumrekaklat nga dumanon. Adames sa nga lalaki, manunemi nga nadanon ko. Iti salas, nga buy-buy ti TV. Iti madlaw nak, tinalyaw nak, nga imisan. Kad kabutan na adayo tirik nak, kadagiti lalaki manunemi saan kong kaso. Kaslaawan tinakita. Linabsa kisuna manunemi, iti aguning ak, kadada ni mamasita iti kusina. Mamasita. Diyan ka mo sa nga ilim. Sa mulot nga ikaskaso. Ano yung aminti? Pinaramid na? Nga nakakita kang ka? Inisman na. Guwapo, tita. Ay, mama. Aso na isuna? Anak ko. Kunak man lang no, awan anak mo. Awan iti sidong ko ti anak ko. Dadat kahit ason ti bagak nga awan. Hindi ada asawa yung ngay, nga maon ti sidong yo. Asawak ti awan. Kahit yung asawan naganak kay matabalasang. Insinanak, nakidin na iti sa bali nga lalaki. At sa bali nga pamilya na. Kat ni Diego, ti anak ko. Isudimbati na kanya. Kasta gayam, mamasita. Sana ka rin nagbaybayag. Apay nga saan ka nagbayag ko naman. Di ba may kamangal daw dito eh? Saan yan? Baka makadisturbo ka na kayo nga gina. Nadalatakin ka. Na si Atmet no, agawit kan. Ken, liklikam ni Diego. Samong iyasdeg ti bagim kan kwa na. Liklikam ni Diego saan mo nga iyasdeg triknam kan kwa na deta ti bili ni Mama Sita kaniyak manong name. Nga may dadakon dito ibalay, nagring ti cellphone ko, saan nga nakapunbok? Iti song bata. Hello? Hello, Laila.
Sandetoy, it's me, Diego. Diego nga, anak ni Mama Sita? Yeah. Nagpintas ka. Kasano pa nakaalam din number ko? Nakibiyangag. Ti cellphone ni Mama. Sorry nunaalak sa di number mo. Maglagi din ta sinarong karak ni Mama kat Mama mo ka. Si kagayam tagparparang titagtagainap ko. No kaano ba yung agtawan ako niti 40? So ba ti pa nakailap ko? Sika mo na tawman. 36. Manong Naimi, saan ko nga natungpal ti bili ni Mamasita kanyak, nga adaywak kan saan kong isanged tirik na kinidjeko. Gaputalimad maten Manong Naimi agsinsinarak kami kinidjeko. Limad maten Manong Naimi agday-date kami, ag-lunch date kami, ag-dinner date kami. Di ba pintasan na Manong Naimi tsak itulok nga Diyak itulok Manong Naimi nga may nga lugan ti pagluganan mi. No may saman masapul nga ti kotsek Manong. Diyak kayat nga lumuganak nga may ti kotsena. Tama nga no sa bahali ti pagiturungan na kanyak ket saan akong nga makapagkedked. Nampi kanyak no makilugan kanyak ket siyak tag-drive. Nga madan na kiti gondaway nga nag-dinner date kami ket adda gondaway mi arakupin na. I love you, Laila. Checo. Itigayat ko nakidi. Isis nabik ng grata kadagiti lalaki. Ngayon kasto siguro ti main love. Siguro, uri dadak pala ko mati high school kat ano adan na kayong labak. Mabalin. No, kapay nga, naladaw ta kami nga nagamam mo. Sapay nga naladaw ti amin. Ubing ka pa'y, ubing akpay. Pabalin ta pa'y labuklen, abangon ti pamilyata. Naramanak pa yan Manong Naimi dagiti bibig na. Yaw awisan nak Manong Naimi nag-check-in kami. Ngam nakid-kada. Pasaro may nakpasyaran Manong Naimi dito balay. Ngam nagbalinak nga naatap kayong kuwana. Tawari man nagpeso na inlaba kun Manong Naimi. Kenore man payagpeso no. Mamatiak ng ipatpatagnak ni Diego ng awang kastagan anan. Namanin pagsalud-sudan nak ni Mamasita. Kumusta? Awang ka di pati na kayo labab? Awang pa'y Mamasita. Siguro, Jack, tupulos ba in love? Makita kaming karagita matam. Kasla na in love kan. Ha? Saan ka kumagulbot ka niya? Pagsayatam ti amin. Ay, awahan ka mat malulbutin, Mamasita. Sabi ko matagbaling ka, tultulong e loyal ka niya. Santo ko mangagsina ti dalanta.
Ngayon minsan manong name nga panag-date mi kay ni Diego, nairanranakid din manong name nga adamet ni Mamasita. Nakita na kam nga dua, nga nakasamsam-it, iti pa nagsasarita mi nga nakalalailo, nga madlaw nga dan nagkinaawatan. Manong name gabot na nakitak ni Mamasita, inasidgak. Mamasita, di nakasidgan. May saka nga ulbod sa lawasaw. Kagura na ka rin. Kagurak ti tao nga ulbod. Ada ka di ba di nga pagpakita ken ka? Tapno pagulbodan na. Tapno agbaling ka nga hudas. Tapno agbaling ka nga traidor. Imbagag ken kayo di nga saan mong ising-singit tibagim kini Diego. Nga mayat na masama. Ay, itak ni Diego, Mamasita. Saan ka nga may kari? Ha? Kahit mula yung tibay kamang ka na kami? Tapno na kayo kay ni Diego, tagtawid, tikinabaknan ko? Oh. Nagsakit mo tinata. Liklikam, ti anak ko. Liklikam. Kahit no saan ko liklikan, si kandiliklikak, dinakto na si Sidgan. Ibilang ko nga natayan, tilay lang imbilang ko nga anak. Diyan mo, manong name imbes ko mga ilaban ko ti panagayat ko. Diyan mo. Tanagtong palak kay ni Mamasita. No ba nasakit para kanya. Liniklik ako ni Diego manong naming. No tawagan na kanselek. No umay na kitaan danunan liklikan. Ket no kakaisunan no kasta manong naming ay kaktigondaway na makisarita kanyak no tawagan na. Mabaling ka dig Diego, ngay sardagan na kon. Api matan nga din nakayat. Gabata, naskan lang tong palak ka ni mamang mo. Saan ka nga nakasagana nga mangilaban ti panagayat mo kanya. Diyan mo. Ngayon adadang at patcheck ti inam. Lahila. Kasaritam tinam. Nung kaspagaligan te, palubos na relasyon ta. Mabalin siguro. Yung maginggang nga sumupiat ni Mamasita. Ikarigatan kalipatan. Inayat ka, nakasara ka, nilalaki nga nakainlabak, kan patcheck ni patpatignak. Ngayon siguro kat saan nga naikariga si kakinsya. Isugan saan mo nga mapaanugot di mamang mo, kanunungan at relasyon ta. Nasasiyat lang nga talagang ituloy ka nga lipatan. Kat lipatan nakmatan Diego. Liniklikak manong name ket nagsardang metten nga tumawtawag kanya kuno umay mangkita-kita kanya. Nabaig metten manong name nga saan ko nga nakita ni Mamasita. Agengga manong name nga nadamag kulayangan nga inlakunan ti balay na iti subdivision. Nga saan ko nga nakikita pa iso naman. Manong name, impas nagko tinegosyok, ngaglako iti popcorn. Adon di nagbalin nga empleyada, nga nagbalin nga anak ko ida iti kasar, manong name. Alandak nga ninang, irinto taong pa iti nagbalin nga asawa. Nga isudan manong name iti bilang kun nga kapamilya. Gano kasta nga dumteng ti kasangay ko manong name umayda dito balay
Dagiti aga asawa, anak da, dagiti anak ko ti kasar, dagiti empleyado. Nagbalik na kanaragsa. 5, 7, aging kawalon nga tawen tinapalawas. Ninang, mabali mo ba na tagasawa? Di ka pa nagbenapos. Bamon na talaga nga awanin to dumting. Ikandak tulatan ti adapag ga anak. Ha? May isang babae, may isang lalaki. Conforme ka na kayong anak ko ti kasar. Na sino ti voluntaryon to nga, mangisagot kanya ka na ginagbalingan anak ko. Iti may isang nga aldaw nga kaadak iti mall, manunemi, na era na nga absent, tagbambantay, iti may isa ka iti paglakwak, iti popcorn. Siya nga rin tinagluto, nga naglako. Iti at adabang nga, mang paguni kanya, nga pamilyar nga timek. Laila, tinalyaw ko. Mamasita. Ngayon kasi lang nagalanganin nak, manong naming nangawag iti mamasita. Kitak tilangana. Gagangay lang arwaten, sakit na kachinelas. Sakas la alis to abim maket. Jamok la kumakit, awang piti 70 na. Uno, nasurok lang 60. Saan nga aglanglangan nga mama? No dekat kaslaglanglangan nga lula. Sigara di mamasita? Siya. Kailiw ko tibangan ti popcorn. Nga lutom, kenlakom. Ikanak man. Sa nga supot. Tay dati-dati agakadak nga kidi. Inikak. Inalisto na nga ni boss. Agpakada ko man idi pagunyak. Mamasita? Yan takin yung dandanak mata nagsara. Ag-close mata timol. Baling ka din nga, oray nakbit. Sige. Orahin ka. Iti pa nagkuyog mi manon name na pang queen shoppingan. Apeng na shoppingan nak. Baga awanan na kita napipindas ng rawatem, mamasita. Tagas tamat ng terawatem. Ano kami tinapasama? Siya nalutsod ko manong name di bang mangan kami. Awanan ti kinabaknan ko. Nagbalin ako namang rotay-rotay. Apay, nadamag ko ining lakom, di balay mo, ito subdivision. Kabilitan ng ilako. Tanusan kong ilako. Ako, estimated ko nga kwarta kay ni Checo. Tano, estimated ko nga kwarta. Papatayin na. Nalukutin ako. Iso, iti mang burburbur, kadagit kwarta. Nalugi ti negosyo, kadidi awanan ti itin ko kayong kuha na kwarta. Tawanan ti negosyo. Awanan ti kwarta kiti bangko. Kabilitan nga ilakon ti balay. Tapno laing at dated ko, uno maala na kanya kakwarta. Pati na kiti alahas ko, pati na nangingin ng aruatek. Korang nalahingan nga ilakon nagtanak ko. Tapno lang at may patawad na kwarta. Ti anak ko, akasken ka. Nga bunga tirames. Mamas kita.
Ti amo ket ada asawa yo. Nagulbudaken ka. Tila babahewik nga nangipas ngay kini Diego. Gusto di panggap ko idi nga magregreg kag kuana di adda pa lang ti tiyan ko. Idi maamuwa ka masikugak kalbasan. Nga rin na masdak ti besta nga drug addict. Nga nakadadailan ti biyag ko kunak kumangem. Yung karigatak, tinagbiag kas at mabalin na. Damit, timpatawid iti nga negosyo kanyak, di ba ma? Nakabalayak, at ornong ko ako at tibang ko. At idi impabulod ko ken ka, impautang ko ken ka. Tiyan mo kidikit sa anin agpakita pa nga agsubli kanyak ni Diego. Ngimdimteng, kadidingal daw nga panakakitam keng kuwana. Amok idi nga da, panggap na keng ka. Sinupiat ko ti relasyon nyo, tadyak kayat, nga pati si kakit biktimain na. Amok tirantana. Alukoy na tirik na, magkarelasyon kayo, tapno. Adamat pang dawatan na iti kwarta nung astang awanen ti madawat na kanya. Sukador. Babaero. Ka-ambisyo na amin ng ambisyo. Ulitak. Ngumukla kumakas jay. Ti pagbalinan, ti bunga ti panakarames ko. Kaya kahit ko man tinagbasol kinapon Diyos, rinigrig ko lang kumaidin. Ti bagamanak, kadak pa lang si bibiyag. Yung tsaka mo, noon niya klase ang biyag. Biyag nga 80 ragsak. Nagbali na kayo di nga naragsak, iti na mamuka, Laila. Sa nga gapot na mapausanak nga daw anak ko nga babae. Ngayon nasa dagadagos tirik na ka. Tagsapsapol ko gayam ti pamateg, ti pudno, uno pudno a pamateg ti may sangaina. Ano ko matasa nga dimdimteng ni Diego. Siguro, saan nga nagsina ti dalanta. Mamasita, samot pa nga nalado ti amin. No, awanin ti pagtaingam, awanin ti balay mo. Yan tayo nga kitag may sakmat sa di balay. Saanak to nga may sa. Taadda ka agayam ko. Adda ka nga kamsat ko. Adda ka pa nga mamang ko. Dahil din manong nemi tinangrugyan ti panagdan namin kini Mamasita. No idi, katsagay sakam ti balay. Itan, manong nemi, ket may maysan nga balay ti ayan ni. Nga malaksid kada kami, at dapayin dua nga apo ko ni Mamasita. May isa nga lalaki, ket may isa nga babae, nga impaadap, manong nemi, dagiti ninong ko, dagiti anak ko, iti kasar, nga nagbalin nga empleyado. Kanagdamapay lang empleyado, manong nemi. Dadangamin anak ko ti kasar manon nemi nga nagsipong tuwan. Upat nga anak iso nga padapnan di maysa. Kastamit manon nemi temesa pa nga anak ko ti kasar. Talong anak inted na kanyak ti maysa. Iso nga maysa nga lalaki ni Angelo kastamatan nga maysa nga babae ni Jennifer. Ngayon ti kang runan ita nga aywanan manon nemi ni Mamasita. Dagito yung anak ko, kandi kita nga apo ko. Nagtultuloy manong nemi tinagusyok a popcorn. No ba nagsardeng idi, takapigsa ti lockdown, tinagsara manong nemi digiti mall. Siyempre, naawa naman ti trabaho digiti empleyado, ngayon tinagsubla, wala nagsubri, ti medyos, panagnormal ti sitwasyon. Ininot manong nemi. Anapatawad bet lang manin. Dagiti paglakwa, iti popcorn. Kanagiti nakalukat.
kadagtultulo nga nakalukat nga shopping mall. Ni Diego manong nemi nadamag milaengen at danduang atawan tinapalabas. Ini makita mi manong nemi tilangan iti newspaper nga naiwala nga natay. Saanin nga claim pa manong nemi ni Mamasita ti bangkay na. Gabutam. Awan tumatla serserbihin ako na. Ni mama manon nemi manipud idi kadadradbor ko di high school aging kakanag itoy. Awan pulusen ti komunikasyon mi. No si bibiyag pa'y uno adda pa lang ang biyag. Nga dahil dapat ti may sa agapuna no apay nang taklin ko dati pakasalita iti dahil ito nga programa manong taintero nga lubong ket mabuyada adalaki di dagiti danunen iti anyaman signal iti internet no naka-online sa dinuman na paset ti lobo. So no, adamang nagbuy-buy kas pagarikan ni mama. Oresan ko nga nagano na siya sinuison. Amamunan kon, asyak ni Laila. Impas ngay na, ngam di na imparik na ti pamatig ti may sa ngay na. Anyway, kas nakunak kang kuha na idi na udi nga panagsarita mi. Pagyamanak, idilikodan ti amin. Ket pagyamanak, idi panangipas ngay na kanyak. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong naming kanagyaman ak launay. Iti an anos mo nga nang ibasa ket sapi kumat at damat ni batik nga adal. Liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagitipada kadimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Toy narudagyaman nga pagaya mo, Laila. Thank you kang ka, Laila. Tingka pa nagsurat pangitaklin ti pakasalitaam. Thank you. Maraming salamat, mat. Kadagiti amin nga nagbuya. Babay na po.